Au Che si fa? Io volevo giocare Un platformone ci vorrebbe ragazzi Ho voglia di riflessi, ho voglia di difficoltà Ho voglia di questa roba qui Io sono gay Super Meat Boy effettivamente Vai questo mi sa che è tosto ragazzi Ordina e paga al volo dai Sì ma è difficilissimo, va bene va bene The forest Il dottor Fetus Sì all'inizio ragazzi Vabbè penso che sia easy perché Devi fare il tutorialone Cos'è quel varco? Che cazzo Ah bello Eh ho capito però Si muore male Ah No Ok No No che stronzo Aspetta E' il varco? Ah figo Te lo fa comunque riprendere se vuoi Ecco qua Ora si ride Ok dai Oh lì c'è il cerotto Come fa a piallo? Ok preso Ma poi Minchia se salta un po' a culo sto cosetto eh Dio cristo Dio madonna Che palle per celottino Dai Ok Fermo adesso Fermo Ok fatta Minchia Mi comandi Boh Ah lì c'è il varco anche eh Non l'avevo nemmeno visto Ok Ho sbloccato un nuovo personaggio Ah con i cerotti sblocchi nuovi personaggi Questa è carina come cosa È andata dai Parapapapam Parapapapam Parapapapapam Parapapapapim Simpatico questo C'è il cerotto lì L'ho visto Un attimo prende Sì sì ma Sei matto Dio poi Ah Ok Eh problema è lui Ok Fatta Che stronzo C'è un altro varco lì però Vai Che poi cambia sempre Una volta sembra il gameboy Una volta l'amica Questo è il gameboy Fatto No grazie Ma è blur Ma non gioca le sdrogo corse C'è un marco Non ce l'ho nemmeno poi Godo No Godo Non vedo Non ho visto una sega Mamma Odio c'è rotto Ho visto ora Godo Ce l'ho fatta Aspetto Ok Fatta Faccio ok Oh il cerotto dove è Sì dove mi appoggio Dio madonna Dio Godo Ok Allora Uiii amico mio No Timing E si gode Boss Che bello C'è insomma Ah figo È anch'esso un platform Ehi Orco Dinci Ok ci sono Eh no è troppo bassa Cazzo Non ce l'ho Oh iii Ah peccato Ok This is my game Mondo oscuro Che vuol dire Eccolo qui Ah Deve ottenere A per sbloccare Mondo oscuro Dai Godo È fatta Raga Oh Butta dentro Che poi vanno fatte Anche queste A plus No Dai Godo Non esitare Non esitare mai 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 Godo Ok Devi prenderla Eccola lì Giusta Vai E si gode A plus anche questo Eh però Devi stare attento Ok E si gode Fai così Fai così Poi fai così Poi fai così Così E così Perfetto Eh è tosta Questo Questo è veramente difficile Più che altro Per il cerotto Poi questa roba Che scivola È devastante Vedi però Raga Non può scivolare Una cosa che mi dà Veramente un fastidio Cane Il fatto che Devi prenderti la pausa E poi saltare Ma che vuol dire Salta e basta Ok Beh Ok E ora facciamo La plus E si gode Ok Perfetto Olè Dai dai Su Andiamo Andata È andata È andata L'ho presa Ok Torna la mappa Un attimo Però me l'ha sbloccato Porco Dai Verificante questo Oh Questo è verificante Bravo dai Complimenti C'è la chance Dell'1% Che glitch Glitch Quindi Prima Mi concentro Sul prendere lei Ok raga Ma è difficilissimo Cioè Si aggancia Tutto Ma come cazzo Fai Ok Fatta Oh Perdo tempo Perdo tempo Perdo tempo No Ok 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 Merda Ce la faccio Ce la faccio Allora Ho preso Grado A Adesso Rigioco Un po' livello Un po' livello Preso Va bene Prossimo No Dai Il Cungu Ce l'ho fatta Oh il glitch Livello Meno 1 Morto Già Cioè Raga Ma che casino Raga Ma è impossibile Questa Ci vuole Un Bill allenamento Oddio Non mi vedo Madonna Che stronzi Raga Ok Non so 5 secondi Mi sa che c'è Il barbatrucco Si Ed è No E' fatta Oddio C'è l'ottazzo C'è l'ottazzo No Dio Se mi perdi tempo Così il darione Però è un casino Ok Ferma Il lavoro Ferma Dio Madonna Ferma Ok Su Madonna Che difficile Piano Piano Ehi Che fai Madonna Che combini Che combini Eh questo è difficile Perfetto Perfetto Sparamelo Guarda Dai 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 E si gode E' finita Madonna Che goduria Prossimo mondo Pronti Ah queste sono Ok punte Che figo Bella anche la musica Cazzo Aia Belle Proprio I fiumi Di siringhe Più coraggio Più coraggio Più coraggio Ci vuole più coraggio Più coraggio Vai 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 buttati Dio Madonna Ecco Ora lo pigli Oddio La mona Che è Azz Ah Minchia subito Proprio Diretto Ok Che figo Questo Raga Questo mondo Bellissimo Che stronzi Io poi Ma perché Non si stacca A volte dal terreno Una cosa incredibile Andata Ma meno male Azz Però un po' di pazienza Mi sa Adesso Vuoi fare così Ok Ci siamo quasi Con calma Uno No Peccato Ok Così Fermo Così Così Bravissimo Cazzo Andata Cazzo Non so se ti ditto Qua Godo Figo Iii Ah No Pippo Poldo Fatta Laser Oh bello Questo Simpatico Proprio Ehi E si goda Ecco qua Bello però Bellissima sta roba Ah cerotto Dai facciamo la plus Prima vai Oh Perfetto Adesso prendiamo il cerotto Ripasso da lì eh E comunque Non ho ancora Eccoci Preso Ho capito Fatto Madonna Che figo Oh Monna Ci sono Ci sono Vai Ah Boss Picchia Effatia Raga Uuu Uuu Boie Verda Vedo un'altra chiave Mi sa che è finita Molto figo Passo di qua Passo di qua Andata No No Si Questo Questo Non l'hai mai Fatto Scusate Ma Figo Per chi Può dare un bacino No Dai c'è il simpaticissimo Mondo scuro Ragazzi Mamma mia Che ansia Già Ok Preso Ok Ok Adesso è un figlio di troia Nel mezzo È una È veramente Una Una roba Supermeccanica Porco Giuda Dai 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 Piano piano Fatta Ok Fatta Adesso è il tempo Aio Dai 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 Che culo Ah oddio Di nuovo le ventole Porco Non riesco mica a capire Forse si Guarda Ok Madò Madò Ok Qui ho sculato Malissimo Finita Porco Giuda Raga A posto Devastante Raga Devastante Porco Giuda Porco Porco Nozzi Vabbè L'ho finito Ma non ho preso L'altro Cerotto Dai Maremma Troppo Liscio Andata Stavolta Con calma Con calma Ok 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 E dammelo Godo Cazzo Che è Sì Non ci capisco Un cazzo Comunque io Ho scritto E nel titolo Insomma anche nelle storie Il platino Mi hanno detto che per il platino Bisogna finire i mondi Senza mai morire Forse ho esagerato A scrivere quella cosa Comunque L'ho giocato anche un po' Offline Scusate ragazzi Ho finito il terzo mondo normale Mi garba Mi garba parecchio Vabbè Intanto vado di Mondo scuro Boia raga Questo è stronzissimo Dura eh qua raga Durissima Peccato Bra Dai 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 Fatta Ok Prossimo Ok No Troppo veloce Oh Ti ripigli Minchia lì Veramente Devi essere Millimetrico Mi frega lì Fatta Oddio Oddio Cala tutto Sì poi ci ho dato Neanche indietro Però E auguri a me Ok Adesso è il tempo Ragazzi Fatta Visto Dio Piano piano Ok E ora Al contrario Ok Va bene Tempo Godo Fatta Ah Proprio Ok Fatta Minchia Questa è più difficile C'è un millesimo di secondo Questo è terrificante Frustrantissimo Oh Madonna Santissima Eccoci qua Fatta Allora Eh Mi ha travisato Mi sa questo Rivello Aspetta Un attimo C'è un cerotto Anche lì nel mezzo Eeeh Va bene Ho capito Ma Ma a te sei tutto scemo Te lo dice Babbo Guarda Dai zii Per piacere Sì ma qui non puoi sbagliare Niente Cioè Non hai nessun margine di errore Eeeh Incredibile Fra E poi Il terzo mondo normale È stata una cazzata Un decollo di difficoltà Incredibile sullo scuro Guarda Da qui Tipo No È un pochino Un millimetro meno Ah Ok Allora Cerotto è andato Adesso c'è Il tempo 15 secondi Bisogna andare Molto veloce Dai zii Dai zii Per favore Per favore Eeeh Vai God Ah ok I missili Più il sale Ok simpatica Ah più le robe Che ti spingono giù Vabbè Poi Non so Io ragazzi Sì non ti stai regolando Veramente mai Cioè Fatto Boia Capito Ma che cazzo Devo fare Scusami Ragazzi Dai ziii Dai ziii Ok No Il sale Sbagliato Via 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 No Il sale Il sale Grosso Dai Codo Dove sono qua Ok C'è lei protetta Ok C'è il missilo Ozzoli Ah ok La vedo La scatola Distruttibile Laggiù Sì Ma Rettonano pure Indietro Fanno un giro Pesca Allucinante Ok Fatta Cioè Mi devo muovere Tanto Ecco Ok Fatta Poi No Devo tornare indietro Non ci posso Che Perfetto Benissimo No Zii Oddio Ho capito Che cazzo Devi fare qua Devi fare tipo Eh Non ce la faccio Codo Ok Fatta Yes Mamma mia Questo Ma che cazzo La chiave Vedo una chiave Anche lì No C'è un punto Che mi sfugge Dove devo prendere la chiave Ma non riesco A prenderla Forse dopo questo Missilazzo qui Eh L'ho presa Ma Poi finisci Nelle fauci Della morte Fatta Bello Vabbè dai Vabbè dai Dove Ok Ma c'hai un millesimo di secondo Qui eh Mi sa Che conviene fare direttamente così Guarda Tanto non è indietro Quello eh Mi sa Quindi Sono peggio Guarda c'è l'ottazzo Simpatio Bello Si è Dai Vabbè Ok L'ho buggato Perfetto È andata così Bug abusing E via dai Non boh Cioè Non Possibile capire qualcosa Ma raga Cioè Ma siamo impazziti Ma poi ti sparano Addosso A una velocità Incredibile Cioè No Questo ragazzi Devastante Porco Giuda Che errore Dai Ti prego Ti prego Eh vabbè È a plus però Domani Come ogni martedì In fondo alla giornata Sono un po' Provatino Ci sta bene Un bel gioco rilassante Come Super Meatball Adesso Secondo me Ah si inizia bene Non ho avuto nemmeno Il tempo Bello Così Bellissimo Devo dire Come si fa A prendere il trofeo Di non morire Ragazzi Mai Nessun mondo Cioè No Dario Cosa salto Così Dodo Yes Oh no Ancora Sì Vabbè Ma dove dove andà Sì Va Ugo Sì Pure Pure Le rondelle Madonna Voi Mio Corco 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 2 Deve Intercettarli Ehi Bello Lui Lui Tra l'altro Va Che è una Sketch Ah bello Ah bello Ma bellissimo Questo pezzo Questo è il più bello Del mondo Ma dai Sì Si gode Mi sa Finita Mamma Mia Ragazzi Terzo mondo Completato al 100% 99 Ah il boss Questo è un blocco di merda Ma che tipologia di boss è scusa Ce lo devo battere in una gara Oppure non Ho capito Poi Eh la madonna Orco Giù Sei più veloce Fatta Poverino Fatta Inferno No Awww